Hauv kuv lub neej ces tsuas zoo li koj pom no xwb os. Niaj hnub no mus rau qhov txhia chaw, es koj puas xav txiav txim siab hlub tus tsho ntsuav. Plev os, plev os, plev os, plev plev plev. Yeej meem plev yog, kuv meem teev plev, ua sib ntau ntau saud yog. Kho me nyuam tsis cov mov. Noj zib, noj zib no tas nqua zai rau peb na. Ua, na, koj tsis los. Tsuab yam tsis paub noj mus dua yog. Tus hov tsuab kom poob tas. Tsis ntaus yog. Qhia nej paub. Noj nyav ntxuag zib, noj nyav ntxuag zib os. Tseem cov pob pw hais lawm tuaj ntes peb, peb yuav ua cas. Tsis ntaus, hnub no ib hnub zoo, cov niag tub nkeeg no mus xawb tau. Tshuav ces nyav pem, noj tas mam noj nyav. Yeej cuag no ne. Noj tsis tau yog qab zib no ntau. Tau muab lawm nas los. No ua tsaug, kuaj ua tsaug. Tsis ntau them. Tus no noj them plaws, no noj ntau tshaj plaws, peb noj tsis npaum kiag. Tus no kuaj li no noj. Ib tug noj tau qab zib ntau. Yuav muaj zib dua xwb no. Daim nas no, daim nas na. Thiaj paub tias tsis tau pom ua kiag tuaj xawb tej no noj. Rab riam rab no. Rab riam no.